Hola chicos, hola chicos. Hoy vamos a hacer un nuevo video. Hoy vamos a hacer un slime casero hecho en casa con borax. Se lo voy a hacer a mi hermana color rojo. Así que empezamos. Bueno, vamos a empezar poniendo la plasticola blanca. Y que no sale. Ahí se me ve la pinta. Uy. Ahí cae, chicos. Bueno, no hay mucho. Vos tenés que ir de vuelta a la escuela, vos. Bueno, No hay mucho. Si agarraste una toalla. Bueno, la voy a cerrar ahí. Perdón. La voy a cerrar. Y lo voy a poner así. Vamos a poner de esta pequeña. Bueno. ¿Te pesa? Santa Madre de Dios. Ven, acá ya había hecho un artefacto duro. Qué gracias, hija. ¡Cállense! Bueno, perdón. Cada cosa te doy la vuelta. No sé. Hay muchas que se tienen que operar. Un poco a mí me una teta tuya. Hasta la Lore. ¡Cállense! Bueno, vamos a poner de esta. Uy. Ok. Vamos a meter la cuchara. Porque no está cayendo nada. Y eso es un grave problema. Porque este slime es para mi hermana. Y ella quiere uno. ¿Qué es esto? Ah, el slime que había hecho yo antes. Había puesto borax aquí adentro. Y se hizo un slime, miren. Miren. Miren lo que es esto. Copado. Miren. Ay. Esperen. Miren. Miren. No se estira mucho. Igual sirve. Uy. Y rebota. Mira. Rebota. Eso lo dejamos ahí. Vamos a tratar de sacar de aquí que también es un poco de slime. Vamos a sacar. No hay plasticola. Vamos a abrir esta así, plasticola. Vamos a esperar que caiga. Nosotros sacamos lo de aquí. Yo quiero mucha plasticola, pero no tengo. Chicos, voy a tener que hacer un slime mini. No me importa. Vamos a meterle la cuchara. Así cae más rápido. Aunque mucho que digamos no hay. Estoy metiendo mucho dedo. Pero vamos a sacar esta parte de slime.
Sí, hice en toda la plasticola slime. Creo que este se hizo slime. No. Miren. No es un slime. Pero este sí es un. ¿Se me pudo? No. Ahora le muestro cómo va a quedar con el colorante. Va a ser color rojo. A mí y a mi hermana nos encanta el color rojo. Vamos a cerrarlo. Vamos a tratar de abrir esta. Y tiene un poquito nomás. No entra. Acá. Ya cae. Ya le empezamos a poner el colorante. Ahí cae. No está acá. Sigue cayendo, chicos. Te llama la Lucy. Bueno. Y listo. Vamos a empezar a poner colorante. ¿Qué, Lucia? Póngale poco. Va. Yo lo tengo que poner poco porque esta témpera me sirve. No te pónganle la cantidad que ustedes quieran. Si es uno más grande, pónganle más colorante. Ahora se los muestro, chicos. Primero tengo que revolver porque si no, no voy a poder. Casa o papi sale a las 2, así me dan tiempo a acomodar la casa. Sí, sí. Fijo. Chicos, se me hizo un slime, miren. Pues la cuchara tenía un poco de borax. Vamos a poner un poquito de borax. Hace pequeño. Ustedes lo pueden hacer de su tamaño, en un tamaño que ustedes quieran. Yo lo hago de este tamaño porque no tengo mucha plasticola. Ustedes los pueden hacer muy grande, muy chiquito. Yo cuando tenga más plasticola, chicos, prometo que hago un slime más grande. No así, por este diminuto, da tristeza. Creo que ya salió. A ver. Oh. Vamos a poner más borax. Miren. Le puse mucho porque no se está despegando de las paredes. No importa. Pero esto se está saliendo. Bueno, vamos ya a agarrarlo con la mano para ver la consistencia. Está un poco pegajoso. Yo creo que ya se hizo, miren. Miren, ¡guau! Este a mi hermana le va a encantar. ¡Ay! Se pega. Vamos a meterlo acá. Se pega mucho. Fue una mala idea agarrar.
muy mala idea. Ah, bueno, ahora para sacarnos todo el slime. ¿Cómo es? Mi novio me enseñó, me dijo que el bórax no lo tenía que poner, ¿viste? ¿Vieron el agua que ustedes mezclan con el bórax? ¿Viste que no se junta? Bueno, yo lo hacía así, pero al slime le ponía los granitos del bórax y no me quedaba. Y él me dijo que no le tengo que poner, lo tengo que poner aparte un pote con agua. El agua que te quedaba del bórax lo tenía que poner en otro pote y ahí salía. Vamos a amasar. Vamos a amasarlo. Miren. Quedó bueno. Quedó chiquito, pero bueno. Hay que ahorrar. Hay que ahorrar. Pero como yo no tenía mucha casticola, luego hice así pequeño. Y tengo este blanco también que hice. Pero este se corta. Wow. Bueno, esto ha sido el video. Espero que les haya gustado y se suscriban. Y no se olviden de ponerme en comentarios de qué videos quieren que hagan. Nos vemos en la próxima. Adiós.